Cześć wszystkim! Znowu Pan 7, przyciąga Majui. Dobra, wracamy do fortecy. Teraz czeka nas długa rozmowa z Fią. Więc przygotujcie się na czytanie.私が勝手な行動をしてさらわれちゃって、みんなに大変な思いさせちゃったこと、アバロはいつもそうやって気を使ってくれるよね。でも、ちゃんと言ってくれた方が嬉しい時だってあるよ。私はバカだって、なんで勝手なことをしたんだって、怒ってよ。から、私がしたことは仕方がないって。なんでそんな。違うよ。私は自分のことが信じられないんだよ。記憶がない。アバロと出会う前にどうやって過ごしていたか、どんなことを考えていたかわからない。自分の気持ちが本当に自分のものなのかわからなくなっちゃってるんだよ。私が言ったから、そうでしょう。じゃあその言葉が私以外の誰かに植え付けられたものだったら、神様の意志だからってちゃんと思えるかな。Na pewno masz jakiś dobry powód.
シア教のみんなが入ることを禁止している聖地に神様が望んでいるからって無理やりに行こうとしてる。本当に私が望んでいるならそれでもいい。でももしこの気持ちが私を封じ込めた人間族さんたちの願いだったらと思うと、みんなに負担を強いることが苦しくてたまらないの。神様なのにたくさんの命を奪ったのかもしれない。犯した罪自体を私は忘れちゃって今こうして笑っているのかもしれない。みんなを誘導して生き方を歪めているかもしれない。こうして出会わなかったら、関わることがなかったら、もっと平和で傷つくことなんかなくて幸せになれていたかもしれない。私はみんなを不幸にしてるのかもしれない。私は自分のことがもう信じられないんだよ。アバロやみんなが私を信じてるって言ってくれるたびに胸が張り裂けそうになるくらい痛くなる。みんなを騙してるかもしれない。それが何よりも私は怖い。Thank you.
けないの。自分の決断を信じられない自分が。私はもう心からアバロのことを好きって言っていいのかわからない。アバロにみんなに頼ることが。自分のことを知るのが怖くてたまらないのに、知れる機会があるんだと思うと怪しいと分かっても飛びついちゃう。まんまと引っかかってやっぱり迷惑をかけちゃった。何やってるんだろう私、本当にバカだ。して何？自分でも分かってないのに、アバロは分かるの？それじゃあ、アバロが思う私らしさって。違うと思う。
だとしても、もし昔のことを思い出したら、そういう私じゃなくなるかもよ。Thank you.
うってことは同じことなんじゃ。私はアバロのことを好きになってた。私がアバロと結んだ縁はとってもあったかくて確かなものだよ。Okej. Tutaj musimy zrobić przerwę. Dobra. Wracamy za chwilę. Dobra, już, koniec. みんなと一緒ならどこまでも行ける気がする。
どり着いた後の私も信じてくれる。それがとっても嬉しいの。決められた答え。ピウシア教大司教からサンタシー F 連合へとある通知が届きましたの。私が城塞に滞在していることからでしょうか。通知の中にグアラクーナ商会宛ての申し出が含まれていたのですが、挨拶や前置きは省略しますが、大きな通知内容は2つ。ファラレアロスへ入場した後の行動一時停止と、フィウシア神殿にて行われる聖域王への出席要請でしたわ。今頃同様の通知が竜族の里には到達しているでしょう。聖域王の開催、この時期を狙ってということは。ええ、あちらから仕掛けてくるとは思いませんでしたが、間違いなく城塞についてでしょう。ファラリアロスを中心に広がる五勢力で行われる会合のことです。フィウシア教を支える2つの勢力、ルーンエルフ族と竜族の各代表、そして旧インラクス王国から派生した国々ですわ。
南方に位置するラクスシア王国です。開催はおそらくラクスシアの代表が到着してから。jeszcze nie spotkaliśmy nikogo z Laksusi. Laksusia. W sumie nie mają za bardzo znaczenia poza tym, że będą tak, że wezmą udział w tej naradzie dużej. の議題内容は城塞と内つかみフィアの処遇についてでしょう。ファラリアルスに城塞を縛り付け、その間に5つの勢力が城塞をどう扱うのか決めるということです。決定権はありませんが、我が主のお言葉が代表者の採決を左右するでしょう。5つの勢力のうち3つ以上味方につけることができれば、無事に聖地へ向かうことができると考えてもらってよいですわ。A, tym bardziej, że dwoje reprezentantów to Katorit oraz Lish od razu już są po naszej stronie. Więc praktycznie musimy przekonać tylko jednego z trzech pozostałych. Sono tori desu wa ne. Kakunin shitai koumoku wa josai ga waga Rauroso ya ryuzoku to koto o kamaeta ato no shoukyou ga fusenmei da toyoukoto. Soshite インフルーズ王国による停止命令を無視し、神教の山路へ赴こうとしていることが大きな問題になっているようですので、もちろんです、我が主の使徒として出席の資格は持ち合わせているでしょう。私もサンタシー・エイフ連合の代表として参加させていただきますわ。事情に明るいものとして連合からの推薦文も付随しておりました。To ciekawe. Wygląda na to, że Lish została wybrana przez tą Unię. Zdawało mi się, że ona z automatu dostanie miejsce. Desu wa ne. Tsuchi ni wa shouhei meirei to arimasu. Kotobareba, sore dake de tekitai ishi ga aru to minasareru de shou.Rozkaz zaproszenia. おそらくフィユシア教は我が主を正しく神であると認めているのでしょう。その配慮として召集ではなく招聘とした。しかし城塞自体は警戒している。
だからこそ命令という強い言葉で意思を示しているのですわ。インフルース王国への牽制が逆効果になったかもしれません。下手に刺激したことで関係性が予測されてしまったのでしょう。私も直接大司教様に状況を伝えてしまいました。竜族が城塞をかばうことで疑われてしまったのかも。聖域王という階段は由緒正しい伝統にのっとったものであり、その名前が冠されたということは会合は正しく行われるでしょう。その会合の結果によっては保証はできませんが、私も参加した方がいいと思う。城塞の住人はほとんどフュシア教に入ってるし、きっと安心してもらえるよ。私がちゃんと説明すれば分かってもらえるかもってことだよね。戦いを避けられるならそっちの方がいいよ。Z pewnością świętobliwe elfy z od Fushi będą wystarczająco wyrozumiali dla naszych czynów do tej pory.Dobra. Szybkie podsumowanie. O. To nie jest atak elfów. Nie martwcie się. To jest tylko event bezpośrednio związany z Kisnir. Może później się niemu przyjrzymy. W każdym razie, podsumowując te dwie dosyć ważne rozmowy. Po pierwsze, tak, ta długa rozmowa z Fio. Ona się zbierała się od jakiegoś czasu.Generalnie cała ta pewność siebie, którą Fia Ewa emanowała od początku gry, w pewnym momencie prysła po spotkaniu z Gaidalem. Chodzi o to, że to jak pewna siebie była tego, że musi dotrzeć do Divine Mist Pillar, że jest boginią i że to co robi jest słuszne, po prostu prysła. I wszystko to, co inni dostrzegali, to w końcu tak...W końcu Fia się też o to wyżaliła, że zmusza ludzi, żeby szli za nią, że przebywanie w fortecy jest przez to niebezpieczne, że jest taka pewna swojego celu, chociaż nie wie, czy jest on słuszny i że w sumie lepiej by było, gdyby nic z tych rzeczy się nie wydarzyło, ludzie byliby bezpieczni i część ludzi by w ogóle nie zginęła. I poza tym nie była też pewna, czy to, co robi, nie jest w pewnym sensie...umieszczone w niej przez Gaidal, przez ludzi Gaidala. Przez to, że nie ma pamięci o swojej przeszłości, nie wie kompletnie, co się z nią działo, nie może zaprzeczyć, że wszystkie jej działania wynikają z tego, że zostały zaplanowane przez ludzi Gaidala, że ona została umieszczona w tym kamieniu tylko po to, żeby potem wykonywała pewne rzeczy później. I dobra, i to potem Avaro jej pomógł trochę. Bardzo jej pomógł.Wyjaśniając, że gdyby rzeczywiście wszystkie jej rzeczy były zaplanowane przez Gaidala, to nie byłaby taką dobrą osobą, bo Fia przede wszystkim działa tak, żeby nie naprzykrzać się nikomu oraz żeby pomagać ludziom i zawiązywać z nimi dobre więzi. Więc gdyby jej działania były
Tak, gdyby jej uczucia były wpisane w nią przez ludzi Gaidala, to z pewnością nie byłaby taka dobra. A po drugie powiedział, że tak, ani on, ani żadna inna osoba z fortecy nie jest zmuszana do tego, żeby tu być i żeby jej pomagać. Wszyscy to robią z własnej woli, ponieważ żywią do Fii dobre uczucia, a poza tym forteca jednak zmieniła ich życie na lepsze, mimo tych wszystkich ataków i tak dalej. I tak, a potem mieli seksy, więc tak dalej. Dobra, potem była druga rozmowa. Elfy zaprosiły do Fara Realos zarówno fortecę, jak i przedstawicieli kościoła Fushi. Będzie w fortecy elf, przy fortecy elfii będzie duże zgromadzenie jakby, narada, co począć z fortecą oraz z Fio. W tej naradzie będą brali przedstawiciele kościoła Fushi oraz najważniejszych krajów, które wyznają tą religię. Będą tak, przedstawiciel smoków, czyli Katorit, gdzie przedstawiciel Efi Union, czyli Lish, będzie przedstawiciel Infurus, ktoś, kogo jeszcze nie znamy, będzie przedstawiciel czwartego kraju, Lucia, jakoś tak się nazywał, którego też również nie znamy, oraz będzie głowa kościoła Fushi. I te pięć osób będą prowadziły naradę, która ma zdecydować, co począć z fortecą. Forteca ma się zbliżyć do tego miasta elfiego i zatrzymać i oczekiwać wyników narady. I w sumie stwierdzili, że tak, że to zrobią. Dobra, jeszcze tak, jedna rzecz. Avara dostał nowy skill. Heavenly Strike. Kiedy jest przy Fii, dostaje hit plus 30. Combo R. Okej. I 20 siły. To jest chyba jeden z jego najsilniejszych ataków, jakim będzie dysponował. Ale Fia też dostała nowy skill. Heavenly Arts. Combo 12 SP, 3 range'a, 30 hita, inteligencja plus 20 i musi być przy awaru. No to chyba dobry skill, chyba dobry. Poza tym chyba nic więcej nie dostali. Jeszcze raz przejrzę. To. Dobra, to była długa rozmowa. Ale chyba jedna z ważniejszych w grze. W następnym odcinku ogarniemy te eventy, które się tutaj działy. I może się pójdziemy do elfów już? Nie wiem, zobaczymy. Póki co dziękuję wszystkim za uwagę. Do usłyszenia. Hej.